Lor disolision ek eleksion ki finn anonse, mo bizin dir, lanons disolision, li finn enn soulazman pou tou Morisien. Tou dimoun santi zot soulaze. Anfin, nou konn dat ek zour de la delivrans. Anfin, dimans le 10 novam. Kont a rebour inn fini koumanse, e mo kapav dir ou, se le debi de lafin pou Pravind Jugnauth. Anfin, sa regn de terer, nepotism, koripsion, skandal pou fini. Sa eleksion la, kouma toultan nou dir, mo anvi redir li selman, li enn eleksion osi inportan ki eleksion pou lindepandans nou pei. Bann Morisien pou ena enn swa kler, kler, kler net, ant enn lekip mafiosi ki'nn konfiske Leta morisien, ki'nn konfiske nou liberte ek nou pei, e de lot kote, enn lekip ki pou donn enn nouvo depar a nou pei, kot sakenn pou ena so sans e pou tir nou, sov sa pei la. Mo not enn zafer osi, selman an pasan, ki Pravind Jugnauth, ankor enn fwa, mo pa zot remarke, li fer lekontrer de seki li dir. Ou rapel li ti dir, non, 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 pou ena eleksion parsiel. Nou tou ti dir. E mwa, e kamarad Paul, e Richard, e bann lezot kamarad ti pe dir, dimoun poz nou kestion, e zournalis mem inn poz nou kestion. Zot partisip dan eleksion parsiel, nou pa pou ena sa eleksion parsiel la. Li mintenir pou ena. Ankor enn fwa, parey. Note, toultan mo dir, li pa fer seki li dir li pou fer. Lalians di Sanzman pou propoz enn program ek enn lekip ki pou permet nou pei pran nouvo depar, ki pou ena enn riptir avek lepase, pou enn meyer Lil Moris, Moris pou tou dimoun, tou Morisien. Zot, zot pou ena pouvwar larzan, zot pou ena pouvwar abi de tou bann institision, zot pou ena pouvwar koz manti lor MBC, ou, ou pou ena enn sel pouvwar, pouvwar ou vot. Mo kone, nou kone, ou pou bizin konn servi ou vot pou dir non a sa klik de mafiosi la. Bizin sanzman parski tou Morisien pe atann sa sanzman la avek inpasians. E sanzman la pou vini. Bizin sanzman parski sak Morisien, sak Morisien bizin gagn so sans viv dan sa pei la. Li bizin gagn so sans. Kouma tou dimoun. Bizin sanzman parski bann fami morisien bizin retrouv zot pouvwar dasa. Ki zot kone finn erode. Pe kontigne ale mem la. Pou ki nou kapav fini avek baron ladrog enn fwa pou tout. Bizin sanzman pou bann Morisien, bann Morisienn kapav viv an sekirite dan zot lakaz. La ou trouve, enn dimoun rant dan enn lakaz, koup lagorz enn madam, mo krwar Vale Pitot si mo pa tronpe. Inpansab sa bann zafer la. Ladrog tou bizin ladan la. Pe fane ladrog partou. Kot ou ale, ladrog. Personn pa, lapolis pa pe trouve mem la. Bizin sanzman pou nou regagn konfians dan nou bann institision, dan nou parlman, dan nou demokrasi. Pou ki tou Morisien kapav viv an armoni e trouv zot bienet. Bizin, dan enn fason, dir non a lamafia. Bann Morisien merit mie ki sa. Seki zot viv pandan 10 an la. Zot merit mie ki sa. Nou, dan Lalians, nou pe esey rasanble enn lekip solid, enn lekip ki ena enn vizion, enn lekip ki ena konpetans, avek lexperyans e nouvote, pou relev tou bann defi ki devan nou, e ena defi. Biento nou pou prezant nou lekip ki pou permet enn nouvo depar pou nou pei. Pou enn vre riptir avek lepase sa. Pou enn meyer Moris pou nou tous. Mo lavi, zame mo'nn trouve osi, mo'nn etidie international law, LSE, zame mo'nn trouv okenn plas, de pei sign enn akor politik an katimini, dan lopasite total, lavey enn eleksion. Zame. Ou al lir lalwa internasional, ou pa pou trouve. Pena okenn kes, mo pa'nn trouve mwa, antouka. E mo ti ena gran, gran avoka ki ti bann profeser, inkli Brownlee. Mo pa'nn trouve sa. Pir, le special envoy de Sir Keir Starmer, Premie Minis Angle, e osi le minis Zafer Etranzer, Lammy, Jonathan Powell e Lammy, zot vinn dir ki zot rod sign sa lakor politik la parski eleksion zeneral ti iminan. Ou kone ki sa ve dir sa? Mo trouv sa inpansab. Mo pa sirpri selman ek Angle, me inpansab ki enn pei etranze pou formil so politik etranzer pou ed enn gouvernman etranze sortan zis avan enn eleksion parski kone li pe al gagn bate. Ou deza trouve, ou kone ki sa ve dir sa? Mo trouv sa skandale. Kont tou bann reg de konvansion e konvansion diplomatik. Li kont tou. E lapopilasion napa gagn traka. La machine est en marche. Lor la, nou pena okenn dout. Nou lor le chemin de la victoire et du changement. E nou bizin konpran ki nou ena zis 36 zour ki nou bizin donn nou kor e am pou ki nou kapav sov sa pei la. Nou bizin res mobilize, nou bizin kapav osi pas mesaz a nou bann gran dimoun ki pa pe tro konpran, selman si mo konpran, e ki zot bizin konpran ki ena enn lanze ki inportan, se lavenir nou pei. Nou bizin devir sa gouvernman la, otoriter la, afin ki nou kapav ramenn lazwa e le sourir dan sa pei la. E nou tou, antouleka nou tou, kelkepar, ena enn soz ki mo sir e sertin ki ena dan sa pei la, se sa langouman zeneralize dan le pei vizavi de Lalians di Sanzman. Nou finn trouve par bann meeting lor terin, bann reynion, ki se enn lalians ki solid, ki kredib. E mo kone ki sa bann dernie tan la, bann Morisien ti ena sa santiman de per la. Ti ena sa retisans la. Me depi yer, nou trouve ki zot konvinki e ke se avek sa lekip de Lalians di Sanzman la ki nou pou kapav tir nou pei dan sa sitiasion ki nou ete la. Mo fer enn lapel a tou bann dimoun de tou bor, a tou bann Morisien ki kapav retrouv zot dan sa Lalians di Sanzman la. Pa ezite, vinn rezwenn nou. Tou bann kamarad ki pe travay lor terin atraver lil. Dan sak sirkonskripsion, nou pe mobilize. Mo pa pou tro long, mo ena enn dernie levennman ki mo pou koze, ki nou bizin selebre biento, se laniverser de la nesans de Sir Gaëtan Duval, ki pou ena lie la, merkredi. E nou teni a invit tou bann Morisien. E zot tou ti kone ki li ti enn gran tribin. E se pou enn mwayin, enn fason pou rann omaz a sa politisien dexsepsion ki finn boukou travay dan lintere di pei, pou lavansman di pei. E ladat ki mo pe dir zot, le 9 oktob, a 3 er, nou pou ena enn seremoni de depo de zerb o simitier de Saint-Jean. A 4 er, nou pou ena enn rasanbleman a la Chapelle de Coulée avek la grande famille bleue ainsi que le public. A 5 er e kar, a 5 er 15 exakteman, nou pou dan la minisipalite de Curepipe, ot seremoni, parski nou kone sinbolikman lavil de Curepipe, se enn landrwa ki li ti extra kontan. E se enn moman ki nou pou ena ansam, mo sipoze, avek tou bann depite, tou lapopilasion invite pou le merkredi 9 oktob. Res net dan sa kanpagn elektoral ki pe ouver azordi la, e ki pou bien kourt, 5 semenn, li nanye ditou. Li pou pas bien vit. Me li bizin pas non selman vit, me bien. E lapolis e la MBC ena enn rol krisial a fer dan sa bit la. Mo refer enn lapel, fer atansion a bann fos sondaz, fer atansion a bann fake news. Boukou pou ena la. Nou pou veye MBC sirtou, me nou pou veye an zeneral. Me fer bien atansion a bann fake news, a bann fos sondaz. Nou finn lir atantivman le rapor di komiser elektoral. Fode pa fer konfizion ant le komiser elektoral e la komision elektoral. Nou swet bonn sante o komiser elektoral, ki konn bann ti problem de sante se zour si. Nou pe swiv de pre, nou swet li di fon di ker bonn sans kote lasante. Nou lir atantivman so rapor, aster nou le kone, me la komision elektoral ki pou fer. Linn fer so bann rekomandasion, la komision elektoral ki bizin deside. E se poukwa Navin inn bien dir li, nou pou pran enn randevou avek la komision elektoral. Ena enn nouvo madam, premie fwa otan ki mo kone, li pou al dan enn eleksion zeneral kom prezidant de la komision elektoral, nou kont lor li. Kom Navin inn dir, fode pa nom bann dimoun partizan, de parti pri, kom returning officers e an zeneral dan le prosesis elektoral. Donk nou pou pran enn randevou avek li, parski le komiser elektoral inn fer osi dan so rapor enn seri de rekomandasion pou mie fer eleksion a Moris. Pli demokratikman ankor, mie, e evit bann kiksoz ki ena dan lepase, sirtou kan transport bann irn, et cetera. Donk, li pou enn rankont inportan ki nou espere nou gagne ase vit avek la prezidant e la komision elektoral. Deziem kestion, Chagos, Diego, kouma Navin inn dir, mo repet mot a mo, li bon ki la Grande Bretagne e Etazini finn anfin rekonet nou souverennte lor larsipel de Chagos, ikonpri Diego Garcia. Sa lalit pou ki zot oblize rekonet nou souverennte, finn enn long lalit sa. Enn long lalit. E mo bien fier ki le MMM, o debi de zane 70, finn koumans sa lalit la pou la souverennte de lil Moris lor Chagos e Diego Garcia ikonpri, e an partikilie, nou bien fier. Parti Travayis, kan Navin ti Premie Minis, inn zwe so rol osi, inn al devan lakour internasional, inn challenge Angle e Britanik. Nou'nn ariv kot nou'nn ariv. Me zame nou'nn bliye bann Chagosien, Chagosienn osi. O debi de zane 70, Ariane Navarre, mari deryer mwa, me kan nou'nn koumans sa lalit pou rekonet nou drwa de souverennte lor larsipel de Chagos, zame nou'nn bliye bann Chagosien, bann Chagosienn. Selman, dan enn sertenn fason, bann Chagosien, Chagosienn inn doubleman viktim. Angle inn inpoz lindepandans lor zot ledo. Zot finn bann viktim de lindepandans fason Britanik inpoze. Inn fer santaz, me zot inn viktim osi de enn lane deta dirzans an 1972. Nou ti koumans ed zot an 71. E nou'nn pas lane 1972 an prizon, e bann Chagosien, Chagosienn inn anouvo viktim de listwar. Nou pa pou bliye zot, zame, ariv ki ariv. Bon, la, nou bizin bien konpran, enn lakor verbal, blablabla, ki ena la. Li sipoze debous lor enn trete, lor enn treaty. Selman, nou vinn gagn rezon denons seki Angle pe fer. Zot pe inpoze ki finaliz sa treaty la, sa trete la, avek le gouvernman aktiel. Inn ariv bien lwin dan zot diskision, dan zot sell out, kouma dir Navin. Inn ariv bien lwin. Me la, zot pe rod apiye mem pou sey finaliz enn treaty, enn trete, alor ki parlman inn fini disoud, alor ki se enn gouvernman ki pe ale, pena drwa, nou met zot an gard. Pena drwa sa lor la. Lalwa internasional, lamoralite exize ki les prosin gouvernman. Les prosin gouvernman vini, li va finaliz soz an se ki konsern enn trete, me pou nou, pa de konpromi lor lasouvernte de Diego Garcia. Ena inanimite ant nou, pa de konpromi. Pa vinn invant bann trik. Kouma zot ti invante dan Sip? Invant bann trik pou ki, kan rann kan donn lindepandans Sip, oubien kan pe rekonet, pe oblize rekonet nou souverennte, alor invant bann trik, zot pe rod gard, atraver enn sell-out, zot pe rod gard lasouvernte lor nou, Chagos, pou ankor 200 bann ane, e petet plis mem, hein.